cadeau, el regalo, el regalo, el regalo, el regalo, el regalo, vapeur, el vapor, el vapor, el vapor, el vapor, el vapor, antenne, la antena, la antena, la antena, la antena, la antena, la antena. poco, Todavía no, todavía no, todavía no, todavía no, todavía no. apostrophe, El apóstrofe, el apóstrofe, el apóstrofe, el apóstrofe, el apóstrofe, el apóstrofe, parenthèse, el paréntesis, el paréntesis, el paréntesis, el paréntesis, el paréntesis, l'hôpital, el hospital, el hospital, el hospital, el hospital, el hospital, bonbon, la galleta, la galleta, la galleta, la galleta, la galleta, grand-père, el abuelo, el abuelo, el abuelo, el abuelo, el abuelo, ciment, el cemento, el cemento, el cemento, el cemento, el cemento, c'est, la hermana, la hermana, la hermana, la hermana, la hermana, téléphone, el teléfono, el teléfono, el teléfono, el teléfono, el teléfono, frère, el hermano, el hermano, el hermano, el hermano, el hermano, bagaille pour ouvrir boîte, el abrelatas, el abrelatas, el abrelatas, el abrelatas, el abrelatas. mettez sous ça, Además de que, además de que, además de que, además de que, en plus de ça, además de eso, además de eso, además de eso, además de eso, además de eso. clé, La llave, la llave, la llave, la llave, la llave. mop, El trapeador, el trapeador, el trapeador, el trapeador, el trapeador. toilette bœuf, El estiércol, el estiércol, el estiércol, el estiércol, el estiércol. marron, Café, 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 café. cochon d'Inde, El cuyo, el cuyo, el cuyo, el cuyo, el cuyo. salopette, El overol, el overol, el overol, el overol, el overol. wash, La piedra, la piedra, la piedra, la piedra, la piedra. camion, El camión, el camión, el camión, el camión, el camión. trailer, El tráiler, el tráiler, el tráiler, el tráiler, el tráiler. meuble, El mueble, el mueble, el mueble, el mueble, el mueble. fait, El hierro, el hierro, el hierro, el hierro, el hierro. allergie, La alergia, la alergia, la alergia, la alergia, la alergia. tiret, El guión, el guión, el guión, el guión, el guión. namitan, El centro, el centro, el centro, el centro, el centro. pinceau, La brocha, la brocha, la brocha, la brocha, la brocha. contrairement ac, A diferencia de, a diferencia de, a diferencia de, a diferencia de.
ventre, el estómago, el estómago, el estómago, el estómago, el estómago. matin, La mañana, la mañana, la mañana, la mañana, la mañana. handicap, La discapacidad, la discapacidad, la discapacidad, la discapacidad, la discapacidad. handicapé, Discapacitado, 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 discapacitado. marchand, El comerciante, el comerciante, el comerciante, el comerciante. marchandise, La mercancía, la mercancía, la mercancía, la mercancía, la mercancía. invité, El huésped, el huésped, el huésped, el huésped, el huésped. metcaille, El anfitrión, el anfitrión, el anfitrión, el anfitrión. c'est peut-être ça, Por esta razón, por esta razón, por esta razón, por esta razón. poflet, El florero, el florero, el florero, el florero, el florero. légumes, La verdura, la verdura, la verdura, la verdura, la verdura. après, Pasando, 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 pasando. chaise, La silla, la silla, la silla, la silla, la silla. pansement, El curita, el curita, el curita, el curita, el curita. feuillet, El folleto, el folleto, el folleto, el folleto, el folleto. brochu, La revista, la revista, la revista, la revista, la revista. marabout, Morena, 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 morena. l'envie, Los binoculares, los binoculares, los binoculares, los binoculares, los binoculares. sécurité, El vigilante, el vigilante, el vigilante, el vigilante, el vigilante. point virgule, El punto y coma, el punto y coma, el punto y coma, el punto y coma, el punto y coma. santé, La salud, la salud, la salud, la salud. biais, La cerveza, la cerveza, la cerveza, la cerveza, la cerveza. séparé, à part, Separado, aparte, separado, aparte, separado, aparte. poisson, El pescado, el pescado, el pescado, el pescado, el pescado. bulldozer, La excavadora, la excavadora, la excavadora, la excavadora, la excavadora. drapeau, La bandera, la bandera, la bandera, la bandera, la bandera. coton, El algodón, el algodón, el algodón, el algodón, el algodón. ambacaille, El sótano, el sótano, el sótano, el sótano, el sótano. marche escalier, La escalera, la escalera, la escalera, la escalera, la escalera. boule, La burbuja, la burbuja, la burbuja, la burbuja, la burbuja. tâche de naissance, marque de naissance, El lunar, el lunar, el lunar, el lunar.
chirurgie, La cirugía. La cirugía. La cirugía. La cirugía. La cirugía. gomme, La goma. La goma. La goma. La goma. La goma. gomme, La goma de borrar. La goma de borrar. La goma de borrar. La goma de borrar. casque, El casco. El casco. El casco. El casco. El casco. El casco.